Kapitan Enteng! Agawidakon, Kuarog, nalpasko metten ti trabahok ditoy balaymo. Wen, nana, agsublikayonto manen inton bigat a. Wen, Kuarog, namnamaem ti panagsublik. Sige, innakon. Agurayka, nana. Ikkanka iti kuarta. Ta inkanto pay makitienda inton agsapa, sakbay nga umayka. Tapno adda ilutom a pangaldawan. Ay, wen, Kuarog. Sige, yegmo ngaruden ti kuarta. Ikkanka iti 300 laeng. Ha? 300? Bangus laeng met ti gatangem. Ta adu ti rekado ditoy balay. Igatangmo amin ti 300 a. Ti kayatko, sinigang. Ay, sige, Kuarog, matungpal. Mabiit laeng ngarud, ta ikkanka iti 300. No kasta, mapanka makitienda dita talipapa, Mare? Wen, Mare Banang, innak gumatang iti bangus, ta dayta ti kayat ni Kuarog a pangaldawanmi. Agsidakami iti bangus a sinigang. Ha? Sige, innakon! Tereng, tereng, tereng. Hoy, Mari Kuanang! Nakangangaka met latta ditan. Kasla adda kayatmo nga ibaga, ngem dimo maibaga. Mari Banang, mapampanunotmo kadi ti mapampanunotko? Nga adda relasion da Mari Tuyang ken Kuarog? Wen, Mari. Exactly. Ngata? Ay, narigat ti agsasao, Mari. Ngem, kasla kasta ngamin ti atapko. Kasta ngata nga agpayso, Mare, nga adda relasionda? Kitaem ngamin ni Mari Tuyang a, blooming, ken kundi hairpin pay. Ni, ania't kinatawaam ngay? Ay, diay buok ni Mari Tuyang a nahairpinan. Apay, Mare? Ay, kasla teenager. Ay, malagipko ngamin idi teenagerak ket, Mare. Nagduduma ti hairpinko. Ay. Kasta aya? Siak idi ket headband. Ngem, agurayka, Mare. Pudno ngata ti atapta nga adda relasion da Mari Tuyang ken Kuarog? Ha? Imposible! Posible, Mare. Wen ania? Awan ni Pari Badong. Isu nga ita, blooming ni Mari Tuyang. Ket ita, aggigian idiay balay ni Kuarog. Kayatna a sawen, adda relasionda, Mare. Adda ita. Nakaidasarakon, Kuarog. Sige, mangankan. Ala, agsangota lattan a mangan, nana. Umunaka lattan. Kababain met a no makigiddanak. Ania koma ti kabainmo? Ala, manganka lattan, Kuarog. Manganakto latta inton malpaska. Ta kasta a talaga ti babaonen. Umuna pay a mangan ti amona. Ala, makaammoka ngarud, nana. Awan gayam, inka man gumatang iti soft drink, tay nalamiis a. Ay, wen, Kuarog. Mabiit laeng, ta ikkanka iti igatangmo. Kitaem, Mare. Adda ita manen ni Mari Tuyang. Umay manen ditoy. Kasta unay nga isemna, a. Ay, hello! Umayak man gumatang iti soft drink. Soft drink? Wen, Mare, tay kano nalamiis, kuna ni Kuarog, ta makain-inom iti nalamiis. Mari Tuyang, talaga kadi nga idiay balayna ti pagnanaedam? Saan, Mare. Babaonennak laeng ni Kuarog. Ken apay koma nga agnaedak idiay balayna, ket adda met balaymi ken ni Badongko. Ne, saanka a matmaturog idiay balay ni Kuarog, Mare? Saan, Mare. Malamudtoyen tay nalamiis a soft drink ket agur-urayen ni Kuarog. Wen, Mare. Mabiit laeng ngarud ta mangalaak. Chief Kuarog, kaano nga agsubli ni Tata Badong? Diak ammo. Apay a siak ti pagdamagam ngay? Wen a, ta dakayo met itan ti agkabkabbalay ken ni Nana Tuyang. Kasta ti nangngegko a sasawen dagiti tattao. Ha? Nagkuna? Basta, kasta ti nangngegko. Apay, pudno kadi nga agkabkabbalaykayo? Uy, saanmo ta? Tsismis manen dayta. Ket no agkabkabbalaykayo kano met? Uy, saan ngarud. No kayatmo, idiaykan balayko nga agnaed tapno maammuam no pudno wenno saan. Ha? Wen, Junjun. Nasaysayaat met no umayka pay la agnaed idiay balayko. O, sige. Idiayakton a maturog inton rabii. Dika agdanag, ta gumatangak iti bagas ken sidaen. Narigat met a no papakpakanak kenka. Ay, wen a. Nasayaat met no kasta. Sige, siakon ti sumaruno iti pila. Sige. Aw, daytoy tricycle ko ti next a nakapila. Umaykayon aglugan ditoy. Apay a dimo bagbagaan diay kaanakam, Enteng? Ammom kadi nga adda relasionda ken ni Mari Tuyang? Siguradoka? Ket wen, apay ngamin a dimo paliiwen ida? Dayta ketdin ti ar-aramidek. Ay, sika ti kababain no kasta, Enteng. Ay, saanak a mamati nga adda relasionda. Amangan no atapmo la dayta. Ay, saan man! Takuatem ngamin a ti kinapudno. Saan a nasayaat ti agatap. Nangruna no kasta, Banang. Kasta ngarud ti atapmi ken ni Mari Kuanang. Agingga nga awan ti pammaneknek, dikay agsasao iti maipapan iti dayta a banag. Maipapan kada Mari Tuyang ken Kuarog. Amangan no dakayo ti madaksan. Ay, nalawag, dungaw. Naawatam met laeng ti imbagak, a. Wen, ngem talaga nga agatapkami ken ni Mari Kuanang. Adda relasionda Kuarog ken Mari Tuyang. Sige, mangankayo lattan, Junjun, Kuarog. Manganakto lattan inton malpaskayo. Aggigiddantayon a. Saanen, kababain met kadakayo a. Ala ketdin, mangankayo. Nana Tuyang, kaano kadi nga agsubli ni Tata Badong? Diak ammo, Junjun. Ta kasdiay met daydiay, agsubli no kaykayatna. Pumanaw lattan no kaykayatna. Nana Tuyang, apay kadi nga addaka ditoy balay ni Chief Tanod? Ay, ket wen a, ta siak ngarud ti katulongna. Susueldoak iti binulan. Aya? Apay a dika mapan makiraep, Nana Tuyang? Apay a ditoy balay pay la ni Chief Tanod ti pagtrabahuam? Ditoyak lattan a, ta addaak iti linaw. Uray aglablabaak aginggat malem, basta addaak iti linaw. Apay a kaykayatmo ditoy balay ni Chief Tanod, Nana? Wen a, ta ditoyak ngarud nga agtrabtrabaho. Husto daytan, Junjun. Manganta ketdin. Sige, mangankayon, ta isaganak ti inumenyo a danum. Chief Tanod, ammom kadi ti agwarwaras a damag ditoy barangaytayo? Ania dayta? Adda kano relasionyo ken ni Nana Tuyang. Ay, makauman dayta a tsismis. Naglaingda nga agtsismis, a di ket dagiti bagbagida ti pakibianganda. Wen ngarud, Chief. Ngem pudno kadi nga awan relasionyo? Uray kadi sika, ket mamatika? Ala, obserbaram a. Isu ngarud nga inayabangka idiay balayko, tapno sika ti makapaneknek. Sabagay a. Ala, inta ket agpasadan, ken saanka man a mamatpati iti tsismis. Paliiwak man a naimbag ditoy paraangan ni Kuarog. Kunada nga adda relasionda ken ni Mari Tuyang. Ngem diak patien. Agpaliiwak. Daydiay, naiddepen ti silaw iti salasna. Maturogda siguron. Naiddep metten ti silaw iti silin ni Kuarog. Kayatna a sawen, maturogdan. Naa, Agpayso ngata nga adda relasionda Kuarog ken Mari Tuyang. Jesus, nagalasag no pudno. Umayak man makikape, Kuarog. Una, Angkel. Nagbanglo ti barako a kape, Kapitan. Aw, adtoyen ti linutok a hotcake. Sige, agkapekayo, ken mangankayo iti hotcake with love. Naa. Hotcake with love? Wen, Kapitan. Kayatna a sawen, nadalus ti pannakalutona. Isu a with love. Ay, kasta? Sige, Angkel, agkapetayon. Ta rummuarkamin ken ni Junjun, inka magpasada. Wen a. Sige. Nasken nga agsalukagak ita nga agtrabaho, Angkel. Apay ngay? Adda kadin isagsaganaam nga asawam? Kayatko laeng ti agurnong, Angkel. Nasayaat no kasta, Kuarog. Agsalukagka tapno makaurnongka. Talaga met a, Mari Tuyang. Blooming ka iti inaldaw a. Sa ket nagbangloka pay. Indigosmon sa met ti bangbanglo. Ay, wen ngarud a. Wen a, kasta a talaga a. Nasken nga agpabangloak ken agdigosak iti inaldaw. Nasken nga agsukatak iti badok iti inaldaw. Ay, masdaawkami ngarud. Ta inaldawka metten nga agsukat iti badom. Kasla ita, nalabbaga manen dayta paldam. Ta idi kalman, green. Sa ita, nakahairpinka payen. Imbes a kuso-kuso a sigud ta buokmo. Ay na, kasta talaga a, kukumaray. Tapno nadalusak ken nabangloak iti inaldaw. Isu nga immayak, ta gumatangak iti nabanglo a shampoo. Aya. Wen a, ngem agurayka, Mare. Adda kadi inspirasionmo? Ta kanayonka nga agpabanglo? Ay, ket wen a, kasta a talaga. Adda inspirasionna. Isu a kanayon nga agpabanglo. Ay na, kukumaray. Awan dakesna no inaldawtayo nga agpabanglo. Ala mangtedkan iti shampoo, ta innakon agdigos, ta masapul nga agpabangloak. Sige, mabiit laeng ta ikkanka, Mare. Ay, apay, Mari Tuyang, isuksukatmo ni Pari Badong? Ha? Ay, saan, Mare. Aya, ala a, sapay la koma ngarud ta pudno a saan. Ay na, Mare Banang, uray kasdiay laeng ni Badongko, saanko nga isukat. Isunto latta ti ipetpetek ti pusok, Mare. O ania, Enteng, pinaliiwmon ni Kuarog? Adda relasionda ken ni Mari Tuyang, kunakto met. Unayka metten, makaumaka met. Ay, diak la ngamin maidiretso nga ibaga ken ni Kuarog. Isu a rumbeng a sika ti mangibaga. Aliklikannan ni Mari Tuyang. Ta sika met la ti nakababain. Kaanakam ni Kuarog. Isu a sika ti number one a maibabain. Ay, sumardengka man, Banang. Dayta la atapmo met ti agadu. Agasem, inaldaw ni Mari Tuyang idiay balay ni Kuarog. Naa. Ken maysa, agpappapintasen ni Mari Tuyang. Kanayon a nabanglo, ken kanayonen nga agdigos. Ania koma? Asino ngay ngarud ti pagpappapintasanna? Saan kadi a ni Kuarog? Ay, husto daytan. Nagbiddutka iti atapmo. Awan relasionda. Ngata? Awan relasionda, kunak manen. Isu a dimon ipilit pay. Wen, Violet, pudno ti atapmi ken ni Mari Banang. Masdaawak a ken ni Kuarog. Makirelasion la ngaruden iti pay baket nga addaanen asawa. Di pay la sika, Violet. Ay, alla, pudno ngata dayta. Wen a, Talaga a pudno. Ket no kanayon nga agpapintas ni Mari Tuyang. Diak patien, Nana Kuanang, Nana Banang. Basta ti ammok, agpapaay a katulong ni Nana Tuyang idiay balay ni close friend Kuarog. Ay, pammarangda laeng dayta, Violet. Ngem kinapudnona, idiayen nga agnanaed ni Mari Tuyang. Ala. Ay, unayen ni Kuarog. Makirelasion la ngaruden. Iti pay baket a kuribetbet. Ay, wen ngarud a. Saanko a patien. Imposible a. Nangruna ket adda met asawa ni Nana Tuyang. Diak patien! Umayko ipalundri dagitoy kawes ni Kuarog, Violet. Apay ngay nga ipalundrim pay la ditoy ayanko? Apay a di sika a mismo ti mangilaba? Ta katulongka ket ngarud, saan kadi, Nana? Wenno, pudno kadi nga adda relasionyo? Ha? Ania a relasionmi a sasawem, Violet? Kasta ti kunada Nana Kuanang ken Nana Banang. Bakbaketanka kano a nakirelasion iti ub-ubing. Ania? Masdaawak a, ta imbes a sika ti mangilaba iti kawes ni Kuarog, ngem umaymo pay la ipalundri ditoy. Ania ngay ti serbim a matangtangdanan? Saan a bale, ta siak ti mangbayad, saan a ni Kuarog. Nasakit ngamin ti imak nga aglaba. Ania? Ala, ilabamon, Violet, ta siak ti mangbayad. Agtaud iti sueldok met laeng ti bayadko. Sige, labaamon, ta umaykonto met la alaen a dagus. Ngem, pudno kadi nga adda relasionyo ken ni close friend Kuarog? Awan! Sige, aglabaka ketdin ta ne, adda papanak. Innak ikkan iti pagnakman dagiti awanan bain a tsismosa. Nasayaat, ta addaka ditoy tersena ni Mari Kuanang, Mari Banang. Wen, Mare. Blooming ka latta, a. Sikan a ti adda inspirasionna. Ay, unayen. Wen ngarud, a. Mari Kuanang. Sagmamano daytoy itlog a lakom ditoy rabaw ti estante. Gumatangak man iti dua. 10 ti maysa. Aw. Adtoy ti 20, Mare. Saggaysakayo ken ni Kuarog? Ay, wen a, ta duada ngarud. Di dua met ti gatangenna nga itlog. Ammoyo kadi no ania ti pangusarak kadagitoy nga itlog, a? Kastoy! Ay, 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 kak. Ay, annay. Apay ngay nga imperakmo ti itlog iti rupami ken ni Mari Banang? Annay ka. Ay, annay. Nagalis. Ay. Ita, ania ti maibagayo iti inaramidko? Nasayaat kadi, a? Ay, salbagka, Mari Tuyang. Ay, idarumka. Ipabarangayka, Mari Tuyang. Sige lang. Agsasangotayo idiay barangay hall. Sungbatak ti darumyo. No dikay koma tsismosa nga iwarwarasyo nga adda relasionmi ken ni Kuarog, di saanko koma met nga aramiden ti kasta kadakayo. Ha? Pudno met, saan kadi? Salbagkayo! Ay. Managatapkayo la unay! Ala, agsasangotayo idiay barangay hall. Ta kitaentayo ita no asino ti mamulta. Ha? Managatapkayo la unay! Ay, ay, annay ka, oh. Ay, nagsakit ti rupak a pinir-akam iti itlog. Uray siak, nagsakit. Gunggonayo! Ganaben ti kas kadakayo! Immaykami, Kuarog. Ta agsasaritatayo koma ditoy balay, ba? Anggail. Naa, kunak man no idiay barangay hall ti pagsasaritaantayo, Kapitan. Ay, saanko man a dumanon idiay barangay hall, Mari Tuyang. Isu ngarud a nagpakuyogkamin ken ni Enteng, ta ditoyen balay ni Kuarog ti pagsasaritaantayo. Immaykami ta agkiddawkami iti suri, Mari Tuyang, Kuarog. Nagbiddutkami iti atap. Agasem, inwarasyo ditoy barangay nga adda relasionmi ken ni Kuarog. Sorry, Mari Tuyang. Sorry, Kuarog. Siak ti mangipaneknek nga awan relasion da Chief Kuarog ken Nana Tuyang. Ammok dayta, gapu ta ditoyak balay ni Chief Kuarog nga agnanaed. Kapitan, saan a mabalin ti aramid dagita a dua. Nasken latta nga agmultada. Ha? Kababainkami ken ni Kuarog gapu iti inaramidda. A mapandakami sarsaritaen iti dadduma nga adda relasionmi ken ni Kuarog. Ala, ala, ala. Sanguenyo ti nagbasolanyo, dakayo a dua a babbakai. Diyo pay la ngamin napaneknekan ti kinapudno. Ngem inwarasyon. Isu a sige, no ania ti kayat ni Mari Tuyang. Tapno masungbatanyo ti nagbasolanyo, ay ket isu ti aramidenyo. No kunana nga agmultakayo, di agmultakayo. Ta no saan, di uray agkikitatayo idiay korte. Ha? Adu ti saksik a nangibagbagaanyo nga adda relasionmi ken ni Kuarog. Sige, Mare. Agmultakami laengen. Basta saanen a dumanon iti korte. Kanunongak ni Mari Banang, Mari Tuyang. Ngem pangngaasim a, dimo ipadakkel ti multami tapno makabayadkami. Tawaranmi ti multami, Mari Tuyang. Isu a pangngaasim, dimo ikadakkel. Ay, dayta ket ngamin, Nana Banang ken Nana Kuanang. Managipapankayo ngamin. Ala, sungbatanyo ti nagbiddutanyo tapno masulbaran. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.